Nos a cuminsa net prome cu pandemia pa pone nos cosnan online riba nos mes. Nos instituto na Aruba tin un historia basta largo caba di preserva y digitalisa nos herencia, nos patrimonio, nos material. Anto, esey ta conta pa biblioteca, pa archivo tambe, cu a digitalisa pa mas aña caba mes, pero na 2018, ora nos a un encuentro inespera, un bishitante na Biblioteca Nacional na, 2000, na zomer di 2018, nos, ja, nos a bishitante di un turista, bishitante cu bin tur aña, cu tin un timeshare na Aruba, anto el a dicidi durante su tempo liber pa bishita biblioteca, m'a dun'e un rondleiding. Anto el a resulta di traha na Internet Archive. Anto net e aña ey nos tabata echt pensando pa, ja, nos mes pone acceso na nos documento, na nos video, na nos portret, pero ja, e cosnan ey ta basta caro pa run un website cu gigabytes, terabytes di informacion. Dus esey no ta posibel e momento ey ainda. Dus nos a cuminsa purba wak cu Internet Archive por nifica pa nos. Anto nos a cumpra un account, cuminsa upload, anto aña despues, na maart 2019, dia 7 di maart, nos a lansa nos coleccion digital di biblioteca e tempo ey. Anto esey tabata dus net prome cu pandemia. Anto ja, durante pandemia tur hende tabata na cas, no tabatin acceso na corant, na boek, na biblioteca, na scol, pero tabatin un deseo si pa haya acceso na informacion. Dus nos tabata net na tempo pa, ja, pa tur hende cu tabata na cas e momento ey, cu tur tabata online e tempo ey tambe. Anto esey a percura cu, ja, nos e bishitanan di nos coleccion digital, pero tambe door di esey nos tur items riba esey a crece mas hopi mes. Ta un erkenning, un manera di reconoce nos trabounan. Eigenlijk ta forma parti di nos trabou diario. E aki na biblioteca a hasi 75 aña di existencia. Dus eigenlijk ta un parti di nos trabou for di inicio caba, duna acceso na informacion.